Kita uji coba kan kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan-kawan. Gado-gado kreatif kali ini kita membahas head unit pada audio mobil ya. Ini ada single DIN, ada double DIN. Ya, ini kebetulan DVD. Meskipun sebenarnya sekarang sudah ada yang Android ya kawan-kawan. Jadi kita mempelajari bagian dasarnya dulu. Yang akan kita bahas kali ini adalah wiring diagramnya. Jadi kawan-kawan kalau mau masang di mobil harus mengerti wiring diagram. Kita mulai, ini kebetulan Pioneer kawan-kawan yang double DIN. Kalau yang single DIN ini merek biasa standar konsep ya. Nah kalau di konsep ini wiring diagramnya sudah ada kan kawan. Jadi kalau di sini sudah jelas ya, mulai dari kabel black hitam ini, black itu ground ya, ini hitam. Ini kan terpasang di sini kan ya, soketan ya ini ya. Nah, ini ya, soketnya kita lepas ya. Kemudian bawahnya red ACC. Ini yang merah ini besar ya. Ini dari kontak. Jadi ketika kontak dihidupkan, head unit ini atau single DIN ini hidup. Kemudian yellow kuning. Kuning ini dari baterai langsung, dari positif langsung kan kawan. Ya. Kemudian kan kawan, di sini ada white putih dengan putih strip hitam. Ini untuk speaker depan bagian kiri. Kalau yang abu-abu ini sebagai speaker depan bagian kanan. Hijau ini speaker belakang bagian kiri. Ungu speaker belakang bagian kanan. Ini untuk single DIN. Kemudian selanjutnya adalah head unit ini. Ini kebetulan adanya merek Pioneer. Secara garis besar mirip kan kawan. Jadi ini juga kabelnya ya. Nah kebetulan kalau di Pioneer tidak ada wiring seperti yang tadi. Nah, kita bahas satu persatu di sini kabelnya ya. Kita mulai dari kuning kan. Kuning ini positif baterai. Jadi langsung ke aki atau baterai 12 volt. Merah ini menuju ke ACC atau kontak. Jadi ketika kontak hidup atau kontak dihidupkan, unit ikut hidup. Hitam, nah ini hitam ini massa. Kemudian nah ini ada warna orange strip putih. Ini iluminasi atau lampu malam. Jadi tombol-tombol head unit ini sebenarnya ada lampunya kan kawan, kecil. Jadi kalau malam kita hidupkan lampu utama, maka ini akan ikut hidup. Kalau jadi itu ilum ya. Kemudian ini biasa, ini reverse gear signal input. Ini untuk aktivasi kamera belakang ketika mundur. Ini warna ungu strip putih. Kemudian di sini ada warna biru strip putih. Ini dari amplifier control. Jadi remote-nya ke ampli, misal kawan-kawan nambah subwoofer atau nambah apa? Nambah audio lah. Jadi aktivasinya dari sini. Kemudian ini warna hijau toska. Ini dari parking brake. Sinyalnya biasanya negatif ini. Rata-rata orang kawan-kawan itu digabung dengan massa gini loh kawan-kawan. Nah, seperti ini. Karena ini dari parking brake digabung gini. Nah, baru ini menuju ke audio. Speaker. Nah, kita mulai dari hijau ini. Hijau ini untuk speaker belakang bagian kiri ada 2 kabel ya. Kemudian ada ungu speaker belakang bagian kanan. Kemudian ada putih ini paling pinggir, putih 2 ini speaker depan bagian kiri, abu-abu ini speaker depan bagian kanan. Seperti itu kan kawan.
Untuk plus minusnya biasanya yang ada stripnya ini yang min biasanya. Audio juga ada plus minusnya, begitu kan kawan ya. Jadi begitu kan kawan wiring diagram untuk head unit apa namanya Pioneer ini. Biasanya kalau yang sudah apa namanya Android itu ada penambahan kabel, tapi secara garis besar ini pasti ada, kabel-kabel ini pasti ada, begitu kan kawan. Nah, sekarang kita akan proses pemasangan di mobil kan kawan. Kebetulan ini yang kita pasang adalah mobil lama, jadi sudah tidak ada soketnya, jadi kita harus memetakan ulang tadi. Jadi kalau misalnya ini speaker bagian mana, kabel bagian mana, kita lepas speakernya, kita cek dengan AVO ada hubungan apa enggak. Nah ini sudah kita petakan, ini tinggal proses pemasangan kawan. Bagian mana kabelnya, positifnya jangan sampai terbalik antara positif negatif karena itu rawan kawan. Dan kawan kemudian kita uji coba ya. Ini sudah kita lakukan proses pemasangan. Dipasang saja di soketnya. Nah seperti ini. Ini antena nanti saja ini. Ya. Seperti ini kan kawan. Kemudian kita kontak ya. Nah, Pioneer loading dia hidup, sudah hidup ya. Kebetulan ini yang lama kan kawan ya, jadi tidak ada port USB nya, port USB ada di belakang, kita buatkan extender ya. Ini sebenarnya ada kabel tambahan ya, kabel USB. Kita coba pasang flash di sini di belakang ya, terbalik. Kita uji coba kan kawan. Ana sing wis tau ditikung seleb durung? Jadi begitulah kan kawan tutorial dari kami cara membaca wiring diagram atau memasang audio dasar pada kendaraan. Jadi secara garis besar pengkabelannya mirip. Nanti kalau kawan-kawan menggunakan yang Android maka ada penambahan sedikit kabel. Begitu kan kawan. Terima kasih, jangan lupa like dan subscribe channel kami Gado-Gado Kreatif. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.